Tahun baru lu ngajak laki yang mana, Mer? Buset dah. Kalau ngomong yang beneran dikit lah, Ing. Gua setrum tuh gigi. Masa gua dikata bawa laki tahun baru? Lu kira gua LBBT? Ya lu kan doyan sama laki, Wer. Pantat gua aja longgar sama lu ini. Itu kan kagak sengaja, Ing. Masuk sendiri. Emang besok lu mau ngajak cewek, Ing, tahun baru? Udah pasti ngajak lah, Wer. Lu tahu gua kan? Pria tampan dengan sejuta rasa buah-buah nanja dilapisi dengan perkalian 100 dan 500. Eh buset, bocah kalau otaknya judi mulu juga ngomong ah sesat. Emang ada cewek yang mau sama lu, Ing? Lu kan cowok matre. Buset ya, sembarangan lu. Kemarin aja banyak banget yang nelpon gua. Cewek, Ing, yang nelpon. Biasa pinjol, Wer. Tagihan paylater gua udah jatuh tempo. Eh buset, kata gua cewek kali yang nelpon. Iya, DC-nya cewek, Wer. Lagian cewek mah tahu banget dah. Kalau mau tahun baru lenje-lenje banget, biar diajak jalan-jalan tahun baruan. Ujung-ujungnya mah minta bayarin dah. Ntar juga abis tahun baruan minta putus. Udah paham banget gua sama cewek mah. Kalau udah paham, kok lu masih jomblo aja, Wer? Gua bukan jomblo, Ing. Terus apaan, Wer? Belum laku aja gua. Eh buset, sama aja itu bibir kerbau. Tapi kalau dipikir-pikir, bener juga lu, Wer. Cewek emang kalau ada maunya doang, manja banget. Gimana kalau gua minjem duit cepet sama lu? Buset, apa jadi minjem duit lu? Kan kita lagi ngomongin tahun baru, Ing. Soalnya dari tadi tangan gua gatel banget ini, Wer. Kayak mau nanggepin duit jutaan rupiah. Eh buset, bahasa lu pakai jutaan rupiah. Megang duit cepet aja setahun sekali lu. Lagian duit gua udah habis, Ing, buat beli batok kelapa. Ayolah kawanku, ntar kalau maksin kita beli biadak buat bakar-bakar tahun baru. Lu belum pernah makan daging biadak kan? Belum, Ing. Emang enak, Ing? Buset dah, kagak enak, Wer. Gue dengar-dengar dari kejauhan ada yang ngomongin duit jutaan rupiah nih. Ajak-ajak lah gua. Siapa tahu gua bisa kecepretan juga. Buset dah bocah. Kalau duit aja, kupingnya denger banget. Eh kau, emang lu mau kecepretan? Mau lah, Ing. Sini gue cepretin lu, pakai lahar Gunung Bromo lu, mau lu? Buset deh, Ing. Sadis amat lu sama gua. Ing, gua punya berita penting nih soal duit jutaan rupiah. Berita apa, Nuk? Lu mau tahu aja apa mau tahu banget, Ing? Buset ya. Jadi udah nih, gue giling nih bocah. Udah cepetan, berita apaan? Kemarin gua habis maksuin 2 juta rupiah, Ing. Hebat nggak tuh gua? Lah, yang bener kawanku. Bener, Ing. Masa sesama penjudi berat goro sih? Ya udah kalau begitu, suntik dong saldo dana gua kawanku kauk. Kawanmu ini ingin melakukan deposito. Emang lu mau, Ing? Jelas mau, kawan sensasionalku kauk. Tapi udah habis, Ing, duitnya buat bayar pinjol. Sisanya tinggal goceng ini di saldo dana gua. Buset dah goceng, buat beli skater juga kagak dapet. Bocah bener-bener dia, giliran maksun aja, dibagi ceritanya doang gua. Giliran rungkat aja lu, minta suntik mulu sama gua lu. Jadi udah nih gua bakar nih bocah buat tahun baru. Sabar dulu, Ing, sabar. Orang sabar maksudnya besar. Sabar-sabar tompel lu beracun. Gimana mau sabar gua? Maksun dibagi ceritanya doang gua. Lu kira Depok bisa pakai cerita? Orang mah sebagai sesama penjudi kelas berat saling berbagi oh ketika maksuin. Lu tahu gua kan? Kalau lagi banyak duit, lupa sama temen. Kalau lagi nggak punya duit, baru dah gue ingat sama temen. Emang otak-otak abu gosok lu, Uk. Kecil banget lu. Kicil, apa nih, Ing? Kecil dibalik licik, Fer. Eh buset, ya juga ya. Eh kau, mendingan lu menjauh dah dari pandangan gua sebelum gua aniaya lu. Biasa lu kayak anak senja, Ing. Udah, gua mau ke rumah demenan gua dulu. Mau tahun baruan. Eh kauk, emang ada cewek yang mau sama lu? Eh Doer, jelek-jelek begini, gua jadi rebutan ibu-ibu di Facebook. Emang lu udah doer, jomblo, ditambah bloon lagi. Buset dah, songong buat bocah kalau ngomong. Gua gantung di menara Eiffel lu. Sabar, Wer, sabar. Orang sabar bibirnya lebar. Eh kau, paling juga nenek-nenek lu bawa tahun baruan. Mana ada cewek demen sama lu? Gua aja pengen cebok ngeliat lu. Lah, emang apa pengen cebok, Ing? Abisnya muka lu kayak tai. Bisa aja tainya tai. Udah ah, waktu gua terbuang sia-sia di sini. Nggak ada duit ah lu berdua. Buset dah. Bocah lama-lama gue jadi bumbu kacang ini. Sabar sabar, Ing, sabar. Orang sabar giginya tajam, Ing. Emosi gua kalau ngeliat kau ngomong. Rasanya pengen gue makan aja tuh kau. Kayak Sumandri lu, Ing. Buset deh, Sumanto, Er. Sumanto kan makan orang. Ini Sumandri, Ing, makan siluman. Kau kan siluman. Bener juga lu ya. Ayo dah, Kemana, Ing? Depo lah, Wer. Eh buset, gua kata lupa kali sama Zeus. Zeus mah susah dilupakan, Wer. Kalau belum melarat kita. Kita, lu aja kali sama kebo. Udah ayo kita Depo, Zeus lagi nungguin nono. Yaudah ayo, gas mahal, Ing. Pokoknya kudu JP ini kita, Wer. Biar tahun baruan megang duit ini kita. Harus, Ing. Soalnya duit buat beli batok kelapa itu. Buat gue bakar-bakar. Udah, tenang aja lu. Kalau JP gue beliin pabrik batok kelapa lu, Er. Lah, lu mau kemana, Mang? Mau siap-siap tahun baruan dong. Emang elu tahun baruan kagak ngajak cewek? Lah, terus lu ngapain itu ngajak Pak RT? Eh buset, salah bawa gua. Apa jadi Pak RT yang gua bawa? Loh, saya nggak tahu apa-apa. Pantesan tangannya kasar banget, kayak tangan koruptor, penjilat, pemeras, pendusta. Makan dia tuh, terong busuk, Mang. Ya, dah, balik lagi nih gua mah. Gak jadi tahun baruan kita. Pak RT, doyan terong saya emang? Lah, doyan saya. Terong dicabein juga doyan. Saya juga doyan terong dicabein, Pak RT. Loh, sama berarti kita, Wer. Eh buset, ayo udah pulang. Bisa-bisa terong gua habis dimakan Pak RT ini. Ada-ada aja dah, amang lu, Ing. Keluarga lu kagak ada yang bener, Ing. Kagak ada yang semenggah. Gue doang emang yang beneran dikit. Buset dah, bener dari mana lu? Bener dari Hong Kong. Udah, ayo kita fokus sama musuh kita ini, Zeus terkutuk. Lah, gas beracun, Ing. Ayo, laki, buset ya. Biasanya malam-malam galak banget lu. Ayo, Ki, kasih maksun, Ki. Biar aku tidak membencimu lagi, Ki. Nah, ini mulai ada petir-petir harapan, Wer. Itu mah bukan petir harapan, Ing, tapi petir kehancuran. Tuh, apa gue bilang kali 500, Wer. Nyangkut. Berarti ini petir-petir keindahan, Ing. Terus, terus pecah, terus. Udah pasti maksun ini mah. Akhirnya maksun juga kita, Ing. Jadi udah bakar-bakar badak ini kita, Wer. Kemudian bakar dinosaurus, Ing, biar se-RT kebagian. Kagak sekalian bakar-bakar ular anaconda. Halo, para jomblowati. Yah, dah lah, anak dedemit datang lagi. Gue dengar-dengar ada petir kali 500 barusan nyamber di sini. Kayaknya ada bau-bau maksu ini. Suntik dong, suntik. Hei, kau kesemelekete. Lu tahu banget lu kalau ada petir kali 500 lu. Soalnya kan indera penciuman gue tajam, Ing. Gua mencium bau-bau asap maksu di sini. Lu kira kebakaran ada asap ah? Lu mau kemana itu? Cewek lu cakep juga itu. Gue sedengin boleh kagak? Uk? Lu kira baju disedengin? Lu tahu gua kan, Ing? Kauk si cowok dengan sejuta rasa manis di dalamnya. Buset dah, lu mah busuk, Uk, bukan manis. Itu cewek siapa lu bawa, Uk? Mata lu buta, Wer. Udah tahu cewek gue yang bawa. Pakai nanya ini cewek siapa? Ya, cewek Kauk Pan Hoten lah, Wer. Lu mau ke kebun karet ya? Mau indiho ya sama tuh cewek? Gue mau tahun baruan dong, ngeliat kembang api cinta. Jangan mau, Neng, sama Kauk. Kauk burungnya kurang ganas. Aku sayang Bang Kauk. Aku sayang Bang Kauk. Iri, bilang bos, senggol dong. Uk, lu mau nyelot kagak, Uk? Lah mau, Ing, emang lu ada saldo itu? Gue bisa maksuin, Uk, 4 juta. Lu mau nggak gue kasih cepet nih? Lah mau, Ing, lu emang sahabat bagaikan kepompong, Ing. Ya udah, TF ke gua, Ing, dananya. Tapi cewek lu buat gue ya. Buset dah, lu kira gua cowok gampangan yang tega jual ceweknya sendiri? 200 ribu dia. Kagak mau gua, Ing. Jelek-jelek begini gua cowok yang setia sama cewek, Ing. Gak kayak lu. 300 dah. Lu mau maksa gimana juga, Ing. Gua kagak bakal mau jual cewek gua. Bisa-bisa jatuh harga diri gua sebagai lelaki sejati. Gope dah. Jadi, Ing. Akhirnya bisa nyelot juga gua. Setelah sekian lama gak ketemu-temu kakek Zeus. Kali ini gua kagak bakalan kasih ampun lo, Zeus. Gua bikin babak belur lo. Ing, kok ceweknya diem aja ya? Jangan-jangan boneka ini, Ing. Boneka bibir lu kremian. Buktinya tadi kan dia bisa ngomong, Wer. Lah, itu kok ada tombolnya, Ing? Lah iya itu. Coba pencet, Ing. Aku sayang Bang Kauk. Aku sayang Bang Kauk. Yah, dialah. Ini mah boneka, Wer. Sialan banget Kauk dah. Gue dikerjain. Udah nggak apa-apa, Ing. Boneka juga. Yang penting legit, Ing. Sialan banget Kauk dah. Kita dikerjain ini sama dia. Kagak mau mampus apa lo, Kauk. Buset dah, Wer. Cepet bentaran doang ini. Yah, tau begitu mah. Kemudian tadi lu jajanin mie jablay sama kue rangi, Ing. Enak kenyang daripada di depoin yang belum tentu menangnya. Iya juga ya. Ya udah sini, Wer, cepet lagi buat beli mie jablay sama kue rangi. Eh buset, kagak-kagak. Iya ilah, Wer, daripada lu lapar nongkrong doang kagak jajan. Lah gantian lah pakai duit lu. Ya ilah, kalau ada juga gue depoin lagi, Wer. Eh buset, bocah sial dangkalan bener deh ya. Dulu dah, Wer. Kayak ada suara orang nangis ya, Wer. Denger kagak bibir lu? Eh, pala manyun, ini kuping gua buat apaan? Kalau yang denger bibir gua. Ya ilah, kan bibir lu ada kupingnya, Wer. Lu denger apa kagak tuh suara orang nangis? Iya gua denger. Eh, dari mana itu ya suaranya? Ayo, Wer, kita cari, Wer. Gue jadi iseng banget ini. Tahu lah, siang-siang ilok medi. Anu kali, medi kesiangan. Udah yuk, kita cari. Eh, buset, nambah kenceng. Eh, Sungkem, lu ngapa siang-siang nangis sedih bener? Lah, aki-aki, Wer, aki-aki. Aki-aki lu ngapa? Aki-aki lu meninggoy? Apa gimana? Coba dong jelaskan kepada kami untuk menjadi kita pahami sebagai insan. Jember banget gua denger ah. Kalau ngomong yang enakan dikit lah, Ing. Ini gua lagi nangis lantaran gua kesel sama aki-aki. Gledek. Eh buset, gara-gara aki geledek nangis. Emang apa sih mulanya? Sampai dibikin nangis begitu loh, Sungkem. Jadi ceritanya gua depo cepet, Ing. Terus gua mainin. Eh, sampai tinggal gosap baru nembak. Udah begitu, kagak kena-kena lagi. Sampai tinggal 20.000. Gua beli kagak ada isinya. Cuma dapat goceng-goceng. Terus yang bikin gua nambah kesel, sekalinya dapat gratisan, isinya cuma 900 perak. Gimana kagak dongkol gua? Buset ya, baru tiba begitu nangis. Apalagi gue yang tiap hari depo mulu, kagak wede-wede. Bunuh diri kali lu. Ah, kentut. Kalau pakai modal lu sendiri sih, gue yakin banget bunuh diri lu, Ing. Lah ini mah emang tiap hari pakai modal gua. Ya ilah, pakai diungkit. Eh, Kem, kalau baru tiba cepet mah masih kecil. Kalau lu bandingin sama orang yang di luar sono yang modalnya puluhan juta. Lah, bocah ngapa sih ini ya? Eh, lu sama lu? Gua bacain Yasin lu. Eh buset, udah Kem, lupain aja. Anggap aja bugang sial. Lu enak ngomong begitu, Ing. Lu nggak tahu apa yang gua rasain sesungguhnya, Ing. Yailah, apa yang lu rasain udah gua rasain, CS. Baru cepet belum gope. Gigi lu megar. Gua udah habis 800 medet. Lah, kata lu cepet. Gua udah depo 8 kali, Ing. Cepet-cepet sama yang tadi. Makanya gue nesek banget ini, sampai nangis segan. Wah, kakak, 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 ada juga ya sampai nangis begitu gara-gara aki-aki. Gua rasa toing kalau pakai modal sendiri bisa nangis juga nih. Kem, kayak lu. Wah, kakak, kakak, kakak. Sembarangan lu bibir melar. Bisa jadi. Buset, roman-romannya girang-girang banget ini. Abis pada maksud lu ya. Suntik lah suntik. Yah, diangkat lagi aja. Gara-gara kau ini. Sial bener dan datang ngomongin Maxwin. Jadi tambah sedih aja udah sungkem bayangin Maxwin. Lah, ngapa jadi gua sih yang disalahin? Kem, suntik lah kem, suntik. Kagak beres dah kalau ada dia ini. Udah ya, Wer, kita kemana kek? Kita menjauh dari kauk anak siluman. Lah, gas miskin, Ing. Buset dah, gua ditinggal. Awas lu berdua, gua kagak ajak main ke rumah janda rasa perawan. Sialan, dasar aki-aki dajal, aki-aki gila, aki-aki kurang makan, kagak mau mampus apa lu aki-aki? Awas aja lu, kalau ketemu gua keramasin lu. Eh, buset, ngapa sih Mang Nikmat? Lagi pidato aja. Buset ya, pidato. Orang lagi kegirangan, Wer. Kayak abis dapet jackpot. Wah, kakak, kakak, kakak. Buset, lu ngeledek gua berdua. Gua giling jadi tepung lu. Buset, galak amat, Mang. Kayak kebuaduan. Emang apa sih mulanya? Ini, Ing, aki-aki sialan, aki-aki terkutuk, aki-aki buta. Gua main dari tadi, kagak ditembak-tembak sama aki-aki. Sekalinya ditembak, kali dua. Malah kagak kena lagi. Udah habis ratusan ribu, kagak JP-JP gua. Maunya apa coba aki-aki? Lagian lu, kagak ada kapok-kapoknya, Mang. Sama aki-aki. Udah cerai sama bini gara-gara selot, masih aja main selot. Kagak capek apa? Teriak-teriak minta petir. Nama juga hobi disambar petir, Wer. Gue juga pengen banget berhenti. Tapi tiap malam gue ngimpi Zeus. Katanya, mainkan aku, maka aku akan kasih kebahagiaan yang besar. Siapa yang akan tergoda coba? Yaelah, setan Zeus mak. Emang begitu, Mang. Menggoda mulu. Bahagia kagak, belangsak iya lu, Mang. Nama juga permainan, Wer. Kadang menang, kadang kalah. Tapi lu menang mulu apa kalah mulu? Kalah mulu sih, makanya gue kesel banget ini. Yah, dialah, itu mah bukan permainan, tapi dipermainkan, Mang. Udah, Mang, mendingan duitnya lu tabungin buat lu kawin lagi. Tuh, dengerin kata Doer, Mang. Ya juga ya. Setelah lu ngomong begitu, gue jadi pengen depo lagi, Wer. Eh, buset, karena gue tau buat kali. Susah dah kalau udah bersahabat sama Zeus. Gila semua. Udah ah, gue mau depo lagi. Lu mau, Wer? Cuma bikin gue sesat doang. Bye. Buset dah, dia yang sesat, gue yang dikata sesat. Susah dah dibilangin kalau sebangsa sama Toing. Buset, ngapa jadi gue yang lu ikut sertakan, Wer? Orang kalau udah gila Zeus begitu, Wer. Apapun dilakuin buat depo. Sama kayak lu, Ing, gila Zeus. Gue mah kagak gila Zeus, Wer. Tapi gila janda. Gue juga gila sama janda. Ayo dah, kita ke warkop, Wer, ngopi. Lah, gas bersubsidi, Ing. Hahaha. Petir, petir, petir kali 500, petir. Hahaha. Zeus, gua gila, lu gila. Zeus, Zeus gila, kali 500. Ah, rungkad. Buset dah, nih orang ngapa ngoceh-ngoceh aja? Gila kali ya. Kali 500, petir. Kalau gua teliti sih, bukan gila, Ing. Gua gila. Terus apaan, Mer? Lu gila. Kayaknya sih stres. Sama aja tuh bibir rungkad. Ah, Coba tanya, Mer. Pak, Bapak gila ya? kamu gila. Saya gila. Kita semua gila. Eh bisa kita. Lu aja kali sama Zeus. Kali 500. Kali 2. Zeus. Oh, kenapa kau begitu tega padaku, Zeus? Aku merindukanmu, petir. Kali 500. Ini mah beneran gila, Mer. Kayaknya sih dikasih skater 3 mulu. Makanya dia gila kagak dapat skater gratis. Buset dah, parah amat ini orang. Gila Zeus. Ada ya, Ing, main slot sampai gila begitu. Banyak, Wer. Jangankan gila, yang bunuh diri aja banyak. Kok bisa ya, Ing? Ah, bisa kalau beli skater sejuta dapat goceng. Siapa yang kagak emosi coba? Bener-bener parah dah, Zeus. Tapi lu kagak gila kan, Ing? Kagak lah, Wer. Gue mah masih normal. Mental gue kuat, Wer. Wah, bagus dah kalau begitu mah. Begitu tega padaku, Zeus. Zeus, Zeus sialan. Zeus gila. Zeus gila. Zeus, Zeus Zeus gila. laknat. Kali 500. Ubanan, sialan. Zeus sialan. Lah, Zeus Ing. laknat. Zeus, Lu ngapa, Ing? Zeus Zeus gila. Gue gila. Zeus ubanan, Semua gila. sialan. Zeus gila. Lah Zeus bocah. gila. Zeus. Eh buset, Kali Gila, 500. soalnya dia gila juga. Zeus sialan. Gila, kita Ya, Zeus dia lah. laknat. Ini mah kudu Zeus buta. gua bawa Zeus ke rumah gila. sakit jiwa ini Gua gila. sebelum Semua terlambat. gila. Zeus, Zeus gila. Zeus laknat. Zeus gila. Zeus, Kali 500. Zeus ubanan, sialan. Zeus sialan. Gila. Zeus Gila, laknat. Zeus. Zeus Gila, buta. Zeus. Zeus gila. Gila. Zeus gila. Gila, kita Gila gila. Zeus. Kita semua Gila gila. Zeus gila. Eh, dah, makan apaan ini ya? Mulut gua rasanya pahit banget, pahit. Kayak orang lagi sakit. Siomay, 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 Pas bener siomay. tuang somai lewat. Bang, beli bakso, Bang. Buset, lu ngajakin gue berantem. Buta gigi lu ya? Kagak lihat kali tulisannya. SEC M O M O I. Baso. Buset, salah gua. Somai. Eh, buset dah, galak amat, Bang. Kayak bapak tiri. Beli somai atuh, Bang. Nah, gitu dong. Pedas apa sedang, Bang? Lah tahu dah. Saya kan belum nyobain, Bang, pedes apa kagak. Eh, buset. Maksud saya, abang maksudnya pedas apa enggak somainya? Oh, begitu. Ya udah bikin pedes ya, Bang. Soalnya mulut saya lagi pahit banget ini. Mau makan yang pedes-pedes. Oke, siap. Disajikan. Nih, Bang, somainya. Enak apa kagak nih, Bang? Lah, kagak tahu saya. Lah, kan abang yang jualan. Kok kagak tahu sih? Soalnya saya nggak doyan somai, Bang. Buset, kagak jualan somai, ngapa jualan somai lu, Bang? Aneh banget lu, Bang, kayak alien. Buset, tumben lu jajan, Ing. Biasanya udah nyelot lu kayak gini. Lah, perut dulu, Wer. Biar lu pikirin selot. Nah, itu baru benar. Walaupun ujungnya tetap sesat. Buset dah, Bang. Ini somai lu enak banget, Bang. Ini pakai daging paus ya, Bang? Eh, buset, nangkepnya gimana kalau dagingnya ikan paus? Ini saya bikin somai pakai daging soang, Bang. Jadi rasanya aneh-aneh enak. Paham dah? Eh, buset. Kali dua lagi aja. Bener-bener dah, aki-aki. Lu main aki-aki ubanan juga, Bang? Iya, Bang. Iseng-iseng doang saya. Wah, udah menang 600 aja lu, Bang. Eh, buset, itu mah modal saya 600, Bang. Eh, buset dah. Iseng-iseng depo 600 ribu. Gimana kalau serius itu? Tapi udah pernah menang puluhan juta belum lu, Bang? Lah belum. Saya juga baru main ini ginian. Dikasih tahu sama temen saya tukang bakso. Buset, baru main udah depo 600 aja. Ntar kalau kalah, bisa-bisa berhenti dagang lu, Bang. Udah sini gua ajarin biar lu bisa maksuin. Maksud apaan, Bang? Tuh kan, maksuin aja lu agak tahu. Maksuin itu menang maksimal, Bang. Yah, ajaran-ajaran sesat. Ini sih ujung-ujungnya gua udah tahu. Paling besok lu bangkrut, Bang, dagang somai. Lu jangan begitu, Wer. Siapa tahu rezekinya dia lagi bagus ini. Kagak ada, Ing, rezeki digituan. Yang ada, Ge, belangsak kayak yang udah-udah. Udah, Bang, jangan didengerin. Dia mah emang begitu orangnya. Suka kesirian aja kalau orang maksuin. Kalau dibilangin sama yang gantengan, kagak percaya banget. Udah ah, gua balik. Ntar gua ngikut sesat lagi. Udah balik sono lu. Merusak kemaksuinan gua aja lu, Wer. Yaudah ya, Bang. Iya, Bang. Ya udah, ajarin saya gimana nih mainnya. Oke, siap. Gue yakin banget ini, Bang. Tembakan gedenya ada di dalam skater ini. Soalnya kalau di luar kagak mau nembak dia. Ya udah, Bang. Alin aja, Bang. Kayak YouTuber-YouTuber di HP. Oke, waktunya kita belanja skater. Nah, kejadian ini. Nah lu, tuh kan maksud bang. Rezeki lu bener-bener bagus hari ini bang. Akhirnya tembus juga 25 juta bang. Bener-bener mantep kan feeling gua. Kalau di dalam tembakannya gede. Wah, iya bang. Akhirnya menang juga kita bang. Makasih ya bang, udah mau ngajarin saya. Sebagai ucapan terima kasih saya, somai yang tadi abang makan gratis buat abang. Terus ini saya kasih 5 bungkus lagi nih buat abang. Lah, Sekali lagi terima kasih ya bang. Bener-bener deh. Gue yang mikirin, gue yang molain, gue yang ngotak-ngatik. Cuma dikasih somai 5 bungkus doang. Emang gue lagi butuh duit buat depo. Dikira depo bisa kali pakai somai. Bener-bener kagak punya otak dah tuh tukang somai. Gue sumpahin rungkat apa lu. Heh, ngapa lu Ing? Lagi melong aja. Sakit gigi lu. Gue lagi kepikiran duit 25 juta, Wer. Buset, 25 juta. Duit dari mana lu? Andai itu gue yang maksin, Wer. Gue bayar utang gue ke lu cepet. Buset, yang 10 juta lu kagak pikirin, Ing. Itu mah ntar, Wer, gampang. Emang siapa Ing yang maksuin? Tukang somai yang kemarin, Wer. Buset, manjur juga pola lu ya. Terus dibagi berapa duit lu sama tukang somai? Manjur sih manjur. Cuma aja maksuin 25 juta. Gue cuma dibagi somai 5 bungkus doang. Kagak punya pikiran sekali tuh orang. Wah, kak, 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 makan tuh somai. Nih bang, orang abang. Saya dapat 25 juta dibolehin sama abang ini bang. Wah, kebetulan. Bang, tolong ajarin saya juga dong, biar maksuin. Buset. Ini si Romana menang kenyang doang gua kalau maksin, bukan menang duit. Bang, saya juga masih mau bang. Lumayan kalau dapat 25 juta lagi, saya mau beli rumah bang. Tenang bang, ntar abang saya kasih 10 bungkus somai. Kalau perlu gerobak-gerobaknya dah buat abang dagang. Ya adalah. Jadi lu yang pada seneng, gue yang sedih nih ya. Udah Ing, bantuin. Kapan lagi lu dapat somai sama nasi uduk Ing? Kak, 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 kak. Iya udah iya, tapi ada syaratnya nih. Kalau beneran maksin gue dapat 40% gimana? Oke jadi bang. Oke, kita main di akun baru ya. Sini tap modal lu semua, biar gue satuin, biar kalau menang kan lumayan gede, biar bagi-baginya juga gampang. Oke bang, ini saya tap modal saya ya. Hasil dagang nasi uduk siang malam bang. Buset, tukang nasi uduk setahu gua pagi doang bang. Iya, kadang-kadang kalau malam setan beli nasi uduk juga bang. Buset, nasi uduk setan berarti namanya. Iya juga ya. Besok saya namain nasi uduk setan dah. Nih bang, hasil kemenangan kemarin saya tap lagi dah. Oke, jadi total 35 juta ya. Udah nih ya, kita depoy nih. Waktunya kita depoy. Ayo Ki, tembak Ki. Kesian ini Ki, tukang dagangan pengen kaya juga. Iya Ki, ayo Ki, buat beli rumah Ki. Ayo lagi, buat kawin lagi Ki. Udah tenang aja, gue yakin banget ini JP. Soalnya Zeus dulu pernah ngerasain juga kayak abang dagangan somai. Pasti dia kasihan lah sama abang-abang ini. Saya percaya sama Bang Toing. Gue serahin semuanya sama lu bang. Oke lanjut. Buset dah Ki, tangan gue udah pegel ini. Gue tekin beatnya kali ya. Ayo laki, buset dah. Nah lu kenal lu. Yah ilah sekali doang pecahnya. Gimana ini bang? Belum juga menang kita. Tahu ini ya. Biasanya gesit banget ini aki-aki. Wah, gue rasa aki-aki abis indihoy ini sama Incas. Jadi letoy dia. Iya bang, gimana ini bang? Alin aja bang. Kayak waktu itu saya dapat 25 juta. Mungkin bener tembakan gedenya ada di dalam skater. Wah, gimana nih? Setuju apa kagak nih? Iya bang, setuju bang. Oke, waktunya kita all in untuk semesta. Ayo Ki, tembak Ki. Buset di aki-aki, diem aja. Setruk kali lu aki-aki. Yah, jadi udah ini. Gue gigitin capung, gue serang aki-aki. Ayo Ki, ku mohon Ki. Yah, gimana nih? Tinggal 2 putaran lagi. Yah, habis lagi bang modalnya. Tinggal 2 juta. Lah, saya kagak mau tahu bang. Pokoknya harus menang bang. Ayo lu Ing, gua gak mau ikut campur ah. Lah, lalu begitu ya teman-teman. Kabur. Yah, ya udah kita alihin lagi deh ini dah. Siapa tahu kepulangan modal. Ayo Ki, tembak Ki. Jangan sampai gue yang nembak ini Ki. Woi. Buset dah, budek dah Ki. Yah, mampus gue. Udah tinggal 5 putaran lagi. Ki, ayolah. Woi, mampus kali lu ya. Yah, tinggal 2 putaran lagi. Kabur. Woi, mau kemana lu? Tanggung jawab lu, woi. Yah, habis dah semua modal gua buat dagang lagi. Ya, mampus dah ini gua. Kalau bini gua tahu, gua gak mau tahu. Ayo kejar. Kejar. Lah, tukangnya pada kemana ini ya? Pada bosan kali jualan ya? Lumayan, ada nasi uduk sama somai. Pas banget gue belum makan. Ini mah rezeki anak siluman. Buah kakak kakak kakak. Ma, mama, ma, mama. Iya, Pak. Ada apa, Pak? Ayah mau nyuruh dulu ya ke warung. Ah, iya, Pak. Ada dananya nggak, Pak? Ada sih, tapi cuma gocap. Ih, Papa, kok cuma gocap sih? Buat beli skater juga kurang. Mama maluin mama aja kalau modal cuma gocap. Habis nggak ada lagi mah duitnya. Yaudah nih, pakai duit tabungan mama aja. Mau ditaruh mana muka mama kalau papa cuma modal gocap? Wah, yang bener mah. Kalau gitu kan papa jadi semangat. Nanti mama tap ya. Yaudah, semoga maksin ya, Pa. Terima kasih ya mama. Papa sayang mama. Mama sayang papa. Yaudah, papa jalan dulu ya. Lah, mana ini nikmat ya? Biasanya udah teriak-teriakan minta geledek. Ini kemana ya bocah? Udah malam belum nongol juga. Bisa-bisa kagak ngopi nih gua. Woi, Lai. Sendirian aja lu, udah kayak Zeus. Panjang umur aja ini bocah, baru juga gua omongin. Paling juga mau minta beliin kopi lu. Tahu aja lu, gua punya tebakan nih buat lu, Mat. Kopi apa yang paling nikmat? Kopi hitam lah. Salah lu. Tapi kopi dibeliin sama nikmat. Bilang aja lu mau minta beliin kopi sama gua, pakai segala pantun lagi lu. Lu tahu aja, Mat. Bok, kopi, Bok. Sama rokok setengah. Catat aja ya, gabungin sama yang kemarin, sama kemarinnya lagi, sama kemarinnya lagi, oke? Buset, bangkrut gua, Mat. Udah, kali ini gua bayar utang gua, Pok. Soalnya piling gua hari ini lagi bagus banget ini, Pok. Lu tenang-tenang aja, oke? Dari utang pertama sampai wae gini, gua dibayar pakai tenang mulu. Udah, Pok, bikinin aja. Siapa tahu omong dia bener. Ini baru sahabat gua yang sensasional. Yaudah gua bikinin. Tapi awas kalau nggak dibayar, gua perkosa lu berdua. Buset, mau dong diperkosa. Udah, Mat, puter ah. Katanya lu mau berburu skater malam ini. Oke, siap, Lai. Kebetulan gua habis dimodalin sama bini gua ini, gope. Buset, enak ya punya bini kayak lu. Gua pinjam sini, Mat. Setahun bini lu. Buset, lu kira duit kali bini gua mau dipinjam? Ayo dah, kita berburu skater. Lah, ayo terus gua mah. Ayo Ki, tembak Ki. Buset dah, diem aja. Nah. Wah, kena lu. Lagi Ki, tembak Ki. Nah, gitu dong. Lumayan, 15.000. Buset, menang berisik doang lu. Mainan recehan. Mamalin gua aja lu nikmat. Udah ah, gua pulang. Megel-megelin mata gua doang lu. Ya, lu gimana, Lai? Yaudah nih, gua taikin bet nih. Nah, gitu dong. Udah bet 1.000, kelanjuran biar berasa kalau ditembak. Ayo Ki, tembak Ki. Buset dah, setru kali ya Ki. Lah, udah lah Ki, buset dah, lurus aja kayak jalan tol. Ya, cepet bener habis ah. Lu gimana Lai? Ah, jelek banget bet 1.000, medet. Lah, lu ngapa kagak lu turunin betnya? Lah, lu gimana Lai? Tadi lu nyuruh naikin, ini minta turunin. Kagak jelas lu. Kayak kasus polisi nembak polisi, kagak jelas. Udah ah, gua pulang dulu. Males gua nemenin orang rungkad. Buset, dan rungkad aja, pergi lu. Dasar rambut rawa. Ya, dah lah, gua balik juga dah. Pok, saya balik dulu ya. Kopi catat aja dulu yang tadi. Buset deh, buku gua penuh sama catatan kopi lu mulu. Abis dah modal gua. Besok-besok gua jualan skater aja dah, biar laku. Ma, mama, ma, mama. Papa, udah pulang, Pa? Gimana, Pa? Maksudnya, Pa? Enggak, Ma. Kayaknya akun papa lagi nggak profit, Ma. Dikasih harapan doang, tapi ujung-ujungnya dirungkadin. Oh ya udah, nggak apa-apa. Gimana kalau pakai akun mama? Soalnya udah lama tuh mama nggak mainin. Wah, boleh juga, Ma. Tapi emang masih ada saldonya, Ma? Ada nih, uang buat makan seminggu. Lah, ntar kalau kalah kita makan apa, Ma? Makan angin campur air, Pa. Papa harus yakin dong kalau hari ini kita bakalan JP. Ya udah, kalau begitu, ayo kita mulai perdepoan. Ya udah, kita main di depan rumah aja ya. Biar keromantisan kita dilihat sama tetangga. Oh ya udah, kalau begitu. Tuh kan, Pa, akun mama lagi enak. Pecah mulu dari tadi. Iya, Ma. Bener kata mama. Ayo Ki, kasih petir lagi Ki. Ayo Ki Zeus, kasih petir kebahagiaan dong. Nah, nembak juga akhirnya 20. Kayaknya lagi enak nih, Pak. Gimana kalau naikin betnya, Pak? Biar berasa menangnya kalau nembak. Ya juga ya. Ya udah, Papa naikin bet 5000 ya. Kok jelek ya, Mah? Bet 5000 kagak pecah-pecah. Iya, Pak. Jelek kayak muka Papa. Malah gak ada petirnya. Gimana nih, Pak? Tenang aja, Mah. Pasti bakal JP kok. Ya, kok habis ya? Malah udah mulain ada petirnya lagi. Lah, kok malah habis, Pak? Terus gimana, Pak? Bisa nggak makan kita seminggu? Bapak punya ide. Ide apa, Pak? Sini, Bapak bisikin. Boleh juga ide Papa. Ya udah cepet telepon mama kamu. Oke, Pak. Halo, Mama. Iya, Ti. Ma, aku pinjam uang dong. 1 njut. Boleh nggak? 1 njut berapa, Ti? 1 juta, Ma. Emang buat apaan kamu, Ti? Minjem uang 1 juta? Buat beli susu bayi, Ma. Loh, kan kamu belum punya anak. Bunting aja belum. Ya, buat persiapan, Ma. Takutnya nanti harganya naik lama-lama. Oh, gitu. Ya udah kalau gitu, nanti mama transfer ya. Terima kasih, Mama. Ya udah, aku mau ketemu Zeus dulu, Ma. Loh, Zeus siapa, Ti? Hah? Itu mah, anu, tukang susu, namanya kakek Zeus. Oh, ya udah hati-hati. Mama juga mau beli pisang. Loh, Mama main bonanza? Bonanza apaan, Ti? Itu Mama mau beli pisang buat apa? Oh, buat umpan burung bapak. Oh, kirain Mama main bonanza. Yaudah, Mah, jangan lupa tap ya. Iya, Ti. Akhirnya dapat juga kita suntikan dana, Pak. Iya, Mah. Mama memang jago bersandiwara. Yaudah, ayo kita gas deposit. Wer, habis tahun baru yang enak kemana ini ya? Ke puncak enak kali ya? Biar otak seger, Wer. Emang lu punya duit, Ing? Lagi ngajakin gua ke puncak. Lu kira bensin belinya pakai daun? Duit sih kagak ada, Wer. Baru niat doang ini yang ada. Buset, dikira beli bensin bayar pakai niat kali. Lagian mah, Ing, lu mau ke puncak kek, ke Amerika kek, ke Mesir kek, tetap aja nama lu tau, Ing, kagak berubah. Lu pikir gua Super Harry kali, berubah-berubah. Superhero, Ing, superhero. Mana ada Super Harry? Ada ono, anak Amang Kandiar. Buset deh, itu mah Suheri, Ing, bukan Super Harry. Wer, ono biang nikmat ya? Romantis amat ya berdua-duaan kayak Jono dan Lono. Iya bener, Ing. Kapan ya gua bisa begitu? Punya bini, terus main romantis-romantisan dah. Main kentut-kentutan, main sliding-slidingan, main jitak-jitakan. Romantis dah pokoknya. Lu mah Wer, jauh sama yang begitu. Emang apa, Ing? Soalnya jodoh lu kan masih nyangkut di tiang listrik, Wer. Buset, dikira layangan kali jodoh gua. Tapi bener juga lu, Wer. Kapan ya gua bisa begitu? Lu mah, Ing, jauh masih. Emang apa, Wer? Kan jodoh lu belum lahir, Ing. Wah, kakak. Buset, kagak mau bocor tuh bibir. Dikira ban tubles kali bibir gua. Ayo dah kita samperin, Wer. Kali aja kita ketularan romantisnya. Lah, gas pertalite pertama premium, Ing. Widih, romantis banget nih. Kayak sinetron tersanjung. Lu, Ing. Iya dong, Ing. Laki bini itu kudu romantis biar makin lengket, Ing. Kayak lem tikus. Ajarin lah, Mang, cara romantis. Ajarin gimana, Wer? Lu aja belum punya bini. Ya, kalau bisa kita minjem bini Amang dulu dah, kita cobain. Buset, dikira bini gua makanan kali. Dicobain. Gua semur tuh bibir lu. Amang lagi ngapain itu? Kayaknya serius banget. Ini, Ing, gua lagi bertarung sama Zeus, mengadu nasib. Pantes dari kejauhan saya dengar suara-suara petir kali dua mulu. Emang lagi gacor Mang Zeus? Dikata gacor, tapi nembak kali dua mulu. Dikata kagak gacor, tapi pecah mulu. Susah dah ditebaknya Zeus. Taunya belangsak aja. Mang, kalau dilihat-lihat bini lu cakep juga, Mang. Gua mah, Ing, jelek begini. Kudu pinter cari bini yang semok, yang glowing, yang botok, biar bisa memperbaiki keturunan, Ing. Iya juga ya. Sini gue jilat dikit, Mang, bini lu. Buset, dikira es krim kali bini gua. Udah sono pergi lu, mengganggu keromantisan gua aja lu. Lu ada saldo dana apa itu, Mang? Gue pakai dulu buat depo. Buset dah, ini aja gua boleh ngalang-ngalahin mertua gua. Buset ya, mertua makin dikalah-kalahin mulu. Durhaka lu, Mang. Daripada gua selingkuhin. Buset iya juga ya. Tapi ngomong-ngomong, bini abang punya adek apa gitu? Ada, Ing, adek bini gua. Lu mau? Lah mau, Mang. Boleh tuh dijodohin sama saya. Saya juga mau, Mang. Cakep pasti adeknya. Emponya aja cakep. Laki. Mau emang lu? Buset ya, dikira LGBT kali gua. Udah ya, Wer, kita jalan lagi. Buang-buang waktu aja kita di sini. Buset, lagian siapa yang nyuruh lu kesini? Gara-gara lu kesini, jadi jelek dah Zeus. Ayo deh, Wer. Gas LPG, Ing. Ing, kita kemana lagi nih? Ah udah, Wer, gue udah gak tahu, Wer, mau kemana lagi deh. Apa kita ke rumah lu aja, Wer? Ngapain, Ing? Numpang makan, numpang mandi, numpang birak, Wer. Buset, kemudian lu tinggal di rumah gua, Ing. Kalau begitu, Ya udah ayo Er, boleh. Yah, dialah. Jadi gua las itu gigi. Ampun bang, ampun. Lasan ini, lasan itu, Lah Er, itu kayak ada suara orang berantem ya. Lasan itu. Wah, iya Ing. Kita kudu tolongin Ing. Ceweknya, siapa tahu cakep ceweknya. Buset ya, itu kan Mang Nikmat yang berantem. Ampun bang, ampun. Lasan ini, lasan itu. Perasaan tadi mesra bener. Ayo kita pisahin Er, kali aja bininya demen sama gue ntar. Gue juga mau Ing. Ayo kita samperin dah. Ampun bang, ampun. Lasan ini, lasan itu. Ampun bang. Lasan ini, lasan itu. Buset dah Mang, ngapa jadi pada berantem? Perasaan tadi mesra-mesra banget. Ini Ing, bini gua. Gua bilangin WD, kagak mau di WD. Maksudnya gimana? Coba dong jelaskan secara rinci. Jadi gini Ing, tadi kan gua maksuin 4 juta. Gua suruh WD, eh kata bini gua mainin terus, gedein duitnya. Ujung-ujungnya habis Ing. Hah, aku pikir bakalan maksuin lebih gede lagi bang. Mana ada, habis maksuin dikasih maksuin lagi. Rugi bener kalau begitu. Ya, namanya nafsu bang. Buset dah, sayang banget ya 4 juta melayang. Ya Ing, kesel buat gua Ing. Malah duit boleh minjem sama mertua gua. Yah, kalau gue mah udah gue cerain Mang. Bini begitu mah. Bener juga lu, Wer. Ya udah, mulai sekarang kita bercerai berai. Titik. Tapi bang, Kagak pakai tap-tapian. Gara-gara lu, gua rungkat. Udah, mendingan lu pulang ke rumah lu. Lah kan ini rumah saya bang. Eh, iya. Berarti gua yang pulang ke rumah gua ya. Ya udah sana pulang. Loh, Neng nggak menghalangi abang. Kayak di sinetron-sinetron. Jangan pergi bang, jangan pergi. Begitu. Abang kan udah ngomong cerai tadi. Makanya kalau jadi laki jangan sembarangan kalau ngomong. Oh, begitu. Yaudah abang pulang. Bye. Berhasil juga rencana kita, Wer. Iya Ing. Ya udah Neng, jadi gimana? Mau milih Abang Toing apa Toing? Buset, itu mah dua-duanya lu. Yang bener mah mau milih Bang Doer apa AA Doer Neng? Begitu yang bener. Buset, keenakan lu itu kalau begitu. Kan gue yang punya rencana, Wer. Kan gua yang sempurnain rencana lu Ing. Maksudnya apa bang? Neng kan udah jadi janda nih. Jadi Neng tinggal pilih mau Abang Toing apa Bang Doer. Woi, ada apa ini ribut-ribut kayak angin? Yah, adalah siluman datang bisa kusut ini urusan. Kau, udah sana lu pergi. Lagian kagak diajak lu. Dewa Rungkat, lu dari tadi berisik banget, mengganggu gua lagi tidur. Sama aja lu membangunkan singa yang tertidur. Lu mah bukan singa, Uk, tapi kambing. Buset dah, sembarangan lu Ing. Lu tahu nggak ini wilayah kekuasaan gua? Jadi jangan coba-coba macem lu. Coba Neng Tuti ceritain sama Bang Kauk apa yang sedang terjadi. Biar Bang Kauk mengerti dan memahami. Biasa lu, kagak cocok sama muka lu, Uk. Jadi gini bang, saya habis diceraikan sama suami saya gara-gara rungkat. Wah, pas banget Neng. Abang sudah lama menantikan hal ini. Maksudnya bang? Tungguin bentar. Sebenarnya abang juga menunggu jandamu Neng. Tiap hari abang selalu merhatiin Neng. Kalau lagi mandi abang perhatiin. Kalau lagi nyuci pakaian abang liatin. Kalau lagi malam Jumat abang intipin. Jadi abang udah tahu bentuk asli apem-apem Neng. Sejak itu abang ingin memiliki apem Neng yang mulus tanpa bulu itu. Ih, abang, aku jadi malu. Kalau begitu Neng mau nggak jadi pacar abang? Gimana ya? Yaudah, apa boleh buat? Abang kan udah tahu bentuk apem Neng. Jadi yaudah, Neng mau jadi pacar abang. Akhirnya punya pacar juga gua. Inilah yang dinamakan tak ada perawan, janda pun jadi. Lah Neng, terus abang bagaimana ini? Lu sama kambing aja Ing. Buset dah, gue maunya janda, Uk. Cari kambing yang janda Ing. Iri, bilang bos. Buah kakak kak. Ayo Neng, kita ke Hotel Oyo. Kita rayakan hari jadian kita. Ayo bang. Yah, adalah kalah ilmu kita mah kau Ing. Gagal udah dapetin janda baru. Yah, dah. Nyesel banget gua dah, udah main slot. Harta benda habis. Perkawinan hancur berantakan gara-gara slot. Udah kagak ada enak-enak dah main slot. Buat pemirsa nih ya, jangan coba-coba dah main slot. Kalau coba-coba ntar ketagihan. Ujung-ujungnya hancur berantakan dah. Nih contohnya saya nih, belangsak. Apes, apes. Dasar aki-aki, durjana.